Ahojte všetci, nachádzame sa za obecným úradom Rakša v jeho parku, kde sa 14.3. uskutoční Rakšanský krosík. Tak to vás srdečne pozývam na túto krásnu udalosť 16, 8,8 a 4,5 km. Dnes si predstavíme tú najdlhšiu trasu, nech viete, do čoho idete. If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. Oh, sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. They said that you love. Tu na tomto mieste pred smerovníkom na 4,3 km bude prvá občerstvovacia stanica. Občerství sa a hajde, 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 hore! And I want you to know, sunshine, you are my sunshine. Takže tu cesty končia, 16 ide tam a 8 bude prečúť po tejto ceste rovno a po tejto strednej ceste sa bude vrácať 16 naspäť k Mači. Takže jedem. I wanted to feel for you, I wanted you to feel it too. I wanna see you come around my way, and I wanted to feel for you. Barónov hrob. Odtiaľto už nepokračujeme dole po žltej, ale okolo farmy Jack. I wanna see you come around my way, and I wanted to feel for you, I wanted you to feel it too. I wanna see you come around so we can begin again. Sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. 8 kilometr na tomto mieste bude druhá občerstvovacia stanica. Hajde, pokračujeme rovno po ceste. I wanna wake up as more than just friends. Sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in. Sunshine. If ever I had a video, would you dance in it? Would you dance in it, in it? Oh, sunshine. Takže prichádzame naspäť na trasu. Zadiaľto 8 beží do cieľa, ale 16 sa vráti naspäť do tohto bodu. Krásne dole kopčekom. Naspäť občerstvovacia stanica. Takže sme späť pri smerovníku Mača. Tu bude občerstvovacia stanica, 12. km. A už vás čakajú krásne 4 km. Hajde do finále. I wanna see where this goes. I need a light to see home. And I want you to know, sunshine, you are my sunshine. It's another morning. I wanna wake up as more than just friends. Sunshine, you are my sunshine. Let it in, let it in.
Tak prichádzame do cieľa Rakšanského krosiku. 16 km. Krása. Tak trasičku už poznáte. Tu je štart a cieľ. A celá trasa je vaša. Namaste.